Ngumbau Situ. Siaisia nina udhocha ngimi ni kilungu cha Ngumbau Situ ndiye kwatekanani wa vikiana umana kila mundu etha na Utonyi Kivathukan'Yo nethani wona Eunice ai kuna mubila akeka maswesi na akasunga ni kuya musiaisia vayundu uteka na indi ethanga ino kwathimite vikia kumana undu wike wende na kuitethia na wende na kwa kamwe waku kilungu ni Ngumbau Situ balati nake Eunice twende na kilungu kitu muthenani wa umundi na indi Eunice paume thana ibwitina andu ala me Utonyi Kivathukan'Yo muthemba waku na langi pembe samanenga wani silikali oyu ni wakwatie na nukwata ho bese sitene na kwata lakini oyu ndi sindu kwethiwe ninabikie kumwanthini wa program ko ndi kwa oyu ndi kwata ni depend ya brother akwa mwakwata tabia nada kwa mai setha ngilile na badala ngwe ngili sile sikita ndukumbanwa ndumenengwe tangilinya kana ngilinyanya Naindi uketha nthini wa utongo ikanoka komana cha sio mundu wa komana na musumbe kana munini wa musumbe kana ma minister kana la mendini wa muveani wa andu ala mailetaku umeameke hata withie ni maololo cia mathayu menu makila muthenya wasisia kwa ndumena Utonyi Kivathukan'Yo withie aingi na somu lakini maina mawia kuungetha katiwa nthini wa serikali kana ngakomana na mutongo yumwe nenda maka ne kana manengwa mawia na ukiwa sisi wiko andu masi utaina uwezo akana kakasoma kana kapikio 5 kana 8 pauyu government na imanze tatenewe wakwe myolyo nini no mumanthenya undu twanasaidia mundu usu kana nonye no ni manthenze ndo anasaidia nya mundu usu Asante. Na indi oyu challenges kana mathina loko manana mo kila muthenya tawino rabia ndu ina wheelchair we depend brother ku na mundu maingi udilia na mwata tando na kutabia na ka wheelchair kwa sababu na mathina nicho ngwenda ya kubinia ukethia atela brother ko teba kubi ka sister ko teba kubi no ni ando ndu wa nini telangu ndo azibando mpaka nikata nsikuma moko mako ndisa kwetwethia ngathi distance mbasa iko ese challenge imwe challenge ya keli niwe anisini ninaenda kuyana na miaka isiokete netina ningwenda wia none nacho ne nombai cho west asisu nsiumite ningwenda kukwata weekend ithene ikalia nombai nthi na ndona kwiyika kila kindu kethe twase na ngati wa nomba ndo magathita muima no ni ando kila kindu na ningukulia ando ala mukwaka nomba tusisie ando ala tena ni tofauti kana able different mtu sisie muno mwaka nomba musisie nomba ndo mukwaka either ina lift mukeke either tarams ukethia mundu tosalika no kusukuma no kwazi kwa masito nitawa Josephine Ndunge kuitwe mutitu andei ngatwa wa Kitui Eunice ni mwana wakwa wa Keli beke mwana Darius Reuben na Christine Reuben Eunice wa Keli wow na indi ila kwati Eunice ni wamanyie kana ena Utonyi Kivathukan'Yo kwi ciana ila ingi wayo na kwata kana ciana ila ingi wona ciatu nina manyie ndakitali mandete ye na mandavia na ndia manyani mwito nundu ibuya hiyo kawaida athauka kawaida lakini ndikwata yuna kwata anga singa ukethita nguwa mutwe galingi ni guota mutwe lakini ndiasia no ingwe neba itina yula natabiwo ninatelemie nundo nakuka ukono ndo tawona natelemie na nundu naiba kuya na my mom nethe akwa maendea na ondabya muno mambia tia ininye wambe nithi wakana kailiu andu imethia wa ciana iliu ni one ibinda Yesu no kwa hiyo alemafu na no sabinya kwingai
naendeea na uboya na ngai anenga binya kwa hiyo na maundu maingi maito andu matheka no wisiaka nine tabawenge waikunywa ndawa ina nyusa ikaenda kana kaume na siokie kwikata no na inumye na ndienda kunywa lakini my mom nondo evakuwe aendeea na kumpaka na ndeto na naelewa naona maundu mangai na maichange yawa naambia niende na usubia mwana na imwende muno akandethia wow na yonga liko nisuinga liko ya your mom andu alabu yanite na monisi saingi nwethi anthini wa society ona kutuika uyu kupindukite andu nimekwitikila kila mundu wa kila muthemba andu matui makuibetila watindana ciana cio ona bala we unatu kana ni cia meni onai kwa ebwa hata kwa inela kulewa ile ito stigma kana uyu andu manena chini ya maji nenda cio kubikia ukende yumbikia yungesa utabya mundu ngi ula wegwite ota mundu fulani inena ndia andu mayanda basiana kitakuigwa ndio mundu ndoka undabya na mumaendeu ila moni yo simu wakilia mundu ona wakilia no sioka akaliuka no mama moka umbomesia ingi makambia mwana ni museo no maute na mo na kindu chuki ikanijalisha anaendeea na ukwata binya wow ndini wakuyana kwa Eunice nundu ni mwana we Utonyi we Kivathukan'Yo ni maumo weba wako mana na mungi nabike buyubikite na komanio na maumo maito nundu ila wambiye kwenda school pembwa na binya na muya tukali tunini sukuma twana tunini no kana muya undu yanite ukethia yuko amwe ibinde yo na thukuma ukethia kwa amwe ni ndonya kuwa ni tutonya uwa ta kwa amwe yumwe tukawa kamwe tuibi kata miezi 3 kakanangika yundu wa mundu wa wito na siana nienda umusukuma na ndu sika buthu kenda okana kanina ke waendea na kuitaba kiucha imindo ya mama imaumu amwe nona lakini ujethi andu nimeundavya muno imeundavya na simakwa nundu mekala Eunice yakala na simakwa wethia no yebinda afika school atwawa yini yakwa tata wa mutwana kisululu akamutwa ya lunch na kesa umosa ni siena keli tukangi kakazi Sheila yu Sheila no mwese maeto imwe Sheila na yuma endeana kuyana wethia na Sheila no kumuteki kya muno na Darius ukethia nitwaikaigwa be na wito na kauni nitwandika thukumi lakini tio wese muthukumi ndele wa muno byo tondo Darius na Sheila maile ya waiwe yumi ndo ila maumwala na ina moimwasu na ana esauko bikia ibinda ya keli tuku kuyana na kuambia kukwata yebinda yuna ondia imusie na uswaya netwa yuethie na tata lakini neiba kiwetikita wa Felista nicho choki cha mutabya wasingia tesi ke chao na nako ni wasimu na matumia mbesa sia kwa sindu siake yuma umwala twabitilani tasu na kela weanie yu okajana okathi school alia school wisi asiana aenda bulene na aima tano ile isi di school sa kawaida asoma namo kumilila baby class kuyubika baby class kubika nasari asome dawa ni Nyasheila Nyasheila mwalimu wa nasari wethi avuno kumusobianga muno yo magubu awakagipika class 6 ithe ya netiwa ithe 2005 okambia mamindi usome akumusi nundu Sheila nake yanathi form 1 ambie ndienda ikala kumusi na mukolia iki na mwangu mandie boarding ambia ye uendata nienda nienda ngasome siana ile ilieta yunambi usiwe si walika umomwe yunambi umandithia ndongweka lakini nona nga yande andongo esi kilondo nina Eunice ndia isa
ukwata matatizo kethia itanabikata mukipa ndia ono naona mundu ungi na mukulia naambia no kumanthia ve mundu isi school masako asiana ilietake na yakulia natakwata na ina mutwa school afurahia muno ona nesi ndiuma kwono kwi ndaimbwa wasiwasi yasoma kuma class 6 7 8 amina ikendathi mindo thika ayamina form 4 na inde athi college ibindani yuninye na ina mome atatu nundu kijana Darius nindi wa junior nini university athi ambia uthi diploma nundu baya impesa kinye ninyota they wetwa athi diploma amina aimina oka kwa bati akwata kabalua na mwembeza yusunda kanenga yaende nakuya aya na mwabala siku ya Nilothi University Vimantha University nikendathi wow na nenga yethitwe mwikiku na ngayende no kwathima na kunenga vina wa kwikala thayo nikenda wende kuona nzia wa yaku amen na ndi timu bya ndo kutitikilia kuka kwaku na kutu kuunga mundu mwaku nikenda kavikie kunena nyanenu na ndi koni siwe tabia musiaisi ata ni tabia musiaisi ne mwei musie yola wina kana kailieta Eunice ndukone wina kana kukewa Anthony kila kingi cha konya mwana uilieta Eunice kumwonya wendo nundu mwana otolongi na kumutwa school tuikavinge siana nyomba utwa mwana usu school no kuyasome amine school aende college universities na ikwata we na akautethia na akiayitethia asante ndio mata wasio wow naindi ni si imamu akuno musobete no kusobete na mala maingi wethia aka aingi manewa mwana wina Utonyi Kivathukan'Yo kana mwana wina mathina wethia iveti mbingi sina itikila mwana usu na sina ya mwana usu ndu bailete undula ni Kivathukan'Yo na yua mam utona kwa siata kindu kimwe na sekana kwetha wina able different isu for one gift kwa musiwa kwataka na kena Utonyi wita we Kivathukan'Yo kana kaundu keche subia ya na ndusomethia elewa kana ibinda ngai kana ku kaka kukilia na idha kayote ya zaidi wa alao kwa na meya imaka na alao kwa na tamama twana kutethia kwa uwe ya mwana wakunesa na nduka mwonezie Kivathukan'Yo na langi mwonezie kana mundu special nyata kwa ni school Mr. Anthony mutuambie ni unique na naye itikila na ese unique na sekitumi ngwase kana kwitha na Utonyi Kivathukan'Yo ni muthinzio kana ni gift iko mwana thesiana siani ukusienda kana na komana mundu ba yote ndukamutheke kana muthele munenge uthuthia kana encouragement naindi tuimina twe natikani sia kumina Eunice nisi asiaisi ame kuona William ndi angino matani we mbona tena Eunice yes sawa no tonorea musiaisi Utonyi waku Kivathukan'Yo wenga likoriba okay neza nela ila itawa tumita kisungu lower limbs na siwe without lower limbs kana na siwe ndena mao lakini na yetikile by the way ni sawa manakana ndina mao ila ngwendo the stairs poni wangu atase kaini hilio wow nainde Eunice tutabi mundu endo kwatia na itha wina undu kwenda kutabia family yaku brother waku newa wa mwetanga muno na ndi brother Eunice ni mubea muno nundu wa kusobia family yaku tia umeingi meka una ka umetia ndo ingi matona kwikukethia silingi waku nethe kwata silingi umwe wewa ni family yaku aingi nimeenda kwitenga na makekala tameute na ndi ngai nakwa thime na yubi ngweya meomo na ndi andu wonde ala mwina musi kana mwina misi ina mathina kana mwina kana kena Utonyi Kivathukan'Yo vikie ikulikila nthini na ukara kwoko nikenda ukethia thayu wako nawo ni wavikia na kololwa Eunice uyasera timina kilungu timina kilungu nenda ukulia department ya Kemri ila ni upande wa CMR ni munenge brother wakwa permanent job athukumite under contract
na usi wenda contract tena wa government withe mapato makumethi na choko nondo kwita ningwenda ene mahitaji ngwenda ikiani ngwenda ya sister kwa no kwenda school nina my mom na we babu ulaika la atumete ndawa kwa umukeku ke muringa ni umwathima na aiki wingu ya miomo yenyu. Amen. Na ndi utavyo tukwatikana aba kukwatikana ni mitandao ni yondhenye eka Twitter wathi FB mbitheta Eunice Reuben wathi TikTok mbitheta lavin_Reuben wathi YouTube wembithea Eunice Reuben na channel chakwa na mwini subscribe ya channel chakwa kikiane na wathi Instagram ni Eunice_Reuben 100. Asanti. Na ndi mubea wengine undu wa kututhocha kumumba na tavikia kwiwa ngewaya kundi kwatakania vikia na uthuthia mundu wandu ngai na kwathime na ngai ikuone oseo Eunice na musi wenyu. Na ndi musiaisia ni kwia andu wonde hala mena Utonyi Kivathukan'Yo mena Utonyi otaku na undu lotona kwika onamo no mavikie kwika Kivathukan'Yo na ndi musiaisia nienda kwia etha vandu withe ovisini withe vandu bonde vala mavikie na kwikigika na mavikia kukwatwa kwoko nundu ni maile kwikala thayu otondu we wikala musiaisia maziro makwa ni wa Veronica Siombua ula kwete kilungu cha Ngumbau Situ tiwa Eunice. Ngumbau Situ.